Du kaust een Deel Jelt kjrieen, du kaust een nieet Foatich kjrieen, waut emma die jankat, waut emma dien Velangen es. Oba wan du daut wurscht aula kjrieen. Oba wan du wurscht Waut hast du die väajenomen dit Joa to doonen? Wada to doonen? Waut hast du die väajenomen, waut du die aul foaken väajenomen hast, un du hast die dit Joa wada väajenomen, un du hast die väajenomen, dit Joa woascht du et doonen? Ooda woo väl von junt han junt aunfangs Joa waut väajenomen un nu ha jie aul oppjejäft un jesajcht, ekj kaun daut aul nich jemoakt, dise poa Doag? Jie brucken nich de Henj opphäwen. Oba jie kjennen aula metfeelen, nich? Daut wie nämen ons eenjemol Dinja väa. Un daut spieet sikj soo aus de Tiet, dee vejeit. Daut spieet sikj soo aus wie wellen jieren Dinja doonen, wie wellen jieren bäta sennen, oba irjentwoo feelt sikj soo aus daut kjemt nich von selfst, nich? Un dan nämen wie ons daut wada väa un wada väa un wada väa. Un dan met eemol dan es ons daut oolt un dan weet wie nich mea, waut wie sellen, nich? Deit junt daut soo? No? Ekj well junt hia waut väaläsen, waut een Maun een Dach schriewen deed. Mott sennen, aus junt daut bekaunt hia. Daut sajcht soo dit. Daut es nich to bejriepen, sajcht de Liera, bloos nich to bejriepen. Daut es aulatoop nich to vestonen. Waut nutzt dän Mensch sien Sträwen un aul siene Oabeit em Läwen? De Tieden vegonen, de Tieden komen, oba de Ieed blift emma stonen. De Sonn kjemt opp, de Sonn jeit unja un jeit äaren Wajch wada opptogonen. De Wint dreit sikj Sieden, de Wint dreit sikj Nuaden un dreit sikj noch wieda, bat dee wada doa oppkjemt, wua dee ea deed. Jieda Riefa schält no Mäa, doch daut Mäa woat kjeenmol volla. No de Städ, wua daut Wota han rant, rant daut emma wada. Aules rant un jeit noch wieda. Dan sajcht et dit, dee sajcht, eena kaun nich sajen, waut daut schauft. Eena kjikjt un woat nich voll von kjikjen, eena horcht un woat bloos nich, ooda well bloos noch mea hieren. Dee jlikj haft de News jewatcht, nich? Dee horcht un eena well bloos noch mea hieren, es emma wada nieschierich. Un dan sajcht et dit, dee sajcht, soo aus daut jewast es, woat et nu hia sennen, daut, waut ea jedonen wort, woat nu hia wada komen, doa es nuscht Nieet opp dise Ieed. Doa es nuscht Nieet opp dise Ieed. Jo, junt daut noch mol soo daut? Nu bloos daut jie weeten, dit säd de kjlieekjsta Mensch, waut doa jemols jeläft haud, bat hia too. Un wan jie wieda läsen, dan woa jie enn, dee sajcht, daut helt aula nuscht aun. Daut es aula garbage. De Sonn jeit opp, de Sonn jeit unja. Un dee kaun Dinja nich vestonen. Dee sajcht, daut es een Wintraum doa, un daut helt aula nuscht aun. Irjentwäa met disen Guy toop een Boot. Daut wudd trurich sennen, wan et soo daut wia, nich? Daut wudd trurich sennen, wan wie met dän toop een Boot wieren, oba eenjemol sent wie. Un wie motten honest sennen, daut wie jleewen eenjemol, daut doa es nuscht Nieet. Wie proowen, een Dach no dän aundren Dach, wie nämen ons Dinja väa, een Joa no daut aundre Joa, un daut halpt nuscht, nich? Un wie läwen met Regrets, wie läwen met Dinja, waut ons schod es, een Dach no dän aundren Dach, een Joa no daut aundre Joa, un wie weeten nich, waut wie wellen. Un soo aus jie hieeden, wie haben eene gaunz niee Rieej von Bootschoften von doa, waut wie wellen aunfangen. Un dise Series von Bootschoften haft bloos krakjt met daut to doonen, daut wie jleewen, bloos daut jie weeten, wie jleewen, daut doa es waut Nieet. Wie jleewen, doa es waut Nieet fa aule Menschen. Un wie jleewen, daut aules kaun nie woaren. Wie jleewen, daut wie haben nich bloos een nieet Joa aunjefongen, wie jleewen actually, daut daut es mäajlich, daut wie kjennen niee Dinja beläwen. Wan Dinja nich jeschauft haben, wan Dinja nich fein jeschauft haben, soo aus du jleefst, Dinja kjennen nie woaren un Dinja kjennen fresch aunfangen. Ekj kaun een Feedback hieren. Daut es mäajlich, daut wie kjennen niee Dinja beläwen. Nu, ekj well junt een aundren Varsch väaläsen, waut eene aundre Persoon een Dach säd, un dit wia bloos daut jie weeten, eene kjliekjre Persoon aus David sien Sän Salomo. Daut, waut ekj junt ieescht väaläsen deed, daut wia von Salomo, aus dee Ekklesiastes ooda daut Buak von Liera schriewen deed, Prädja. Oba hia es wäa, wäa doa dit sajcht. Un dit sajcht hia en Openboarunk Kapitel 21, Varsch 5, daut sajcht soo dit. Un bloos daut jie weeten, daut Johanes es hia opp Patmos, dee es hia opp dise Insel, hee schrift Poat von de Bibel. Gott, hee kaun Gott seenen, hee kaun em Himmel seenen, un hee sitt aul dise Bilda. Un dan met eemol dan sajcht et soo dit en Openboarunk 21, Varsch 5, daut sajcht: Dan säd dee, dee opp dän Troon saut. Weet jie, wäa opp dän Troon saut? Weet jie noch? Jesus sett opp disen Troon. Daut es nu nich mea Salomo siene Wieed, ooda daut es nich mea daut, waut jie von Salomo läsen. Nu läs jie von waut Jesus selfst säd. Daut hee sajcht: Dan säd dee, dee opp dän Troon saut: Kjikj mol. Un daut sajcht hee to Johanes, because Johanes deed daut schriewen, right? Dee sajcht: Kjikj mol, ekj moak aules nie. Saj mol met mie toop: Aules nie. Aules nie. Dee sajcht: Kjikj mol, jie sellen daut seenen. Dee sajcht: Ekj, un dee rät von Jesus, dee sajcht: Ekj moak aules nie. Kaust daut jleewen? Kaust daut jleewen, daut daut jeft soont, daut aules woat nie sennen? Daut es meist nich to jleewen, nich? Daut es meist nich to bejriepen, daut doa soont woat komen een Dach, daut aules nie es. Dee sajcht: Kjikj mol, sajcht hee, ekj moak aules nie. Un hee säd to mie, Jesus sajcht to Johanes, dee sajcht, hee säd to mie: Schriew. Okay, nu fang mol aun to schriewen. Ekj stal mie Johanes eemol väa, daut hee hukt met de Uagen un de Mul op un kjikjt bloos, because hee wundat sikj soo sea. Hee sajcht: Schriew mol. Okay, schriew mol. Wuarom? Because dise Wieed sent woarhauftich un dee sent opp to veloten. Daut es waut hee sajcht. Schriew mol, because dise Wieed sent woarhauftich un dee sent opp to veloten. Soo, du kaust die opp veloten, daut en Jesus kaun aules nie woaren. Daut es krakjt waut die passieet es, daut es krakjt wäa du best, daut es krakjt wua du best, daut es krakjt von wua du kjemst, daut es krakjt waut von de Resolutions du jemoakt hast ooda nich jemoakt hast, wan du hast nojekomen ooda nich. Wie haben een Vespräakjen, daut sajcht Jesus, en Jesus kaun aules nie woaren. Because Jesus moakt aules nie. Waut deit daut to diene Hoakjes hia opp dän Oarm? Kaust du daut jleewen? Daut es eene Vespräakjunk, waut doa sajcht, daut Jesus moakt aules nie. Aules nie. Nu, ekj weet, daut es eenjemol schwoa to vestonen, wan wie soo sea jeprooft haben, un daut spieet sikj, daut doa es nuscht mea Nieet, wie haben aules jeprooft un aules es toom Oolen worden. En de näakjste Wäakjen woa wie veschiedne Dinja bekjikjen un wie bekjikjen, waut Jesus vesprakjt, waut Jesus sajcht. Oba wie wellen vondoag met eent aunfangen, waut doa sea eefach es. Nich eefach, oba sea simpel. Veleicht nich mol simpel, oba eent, waut jie sea goot kjanen. Un jie woaren veleicht soo denkjen, fa dit betool wie. Lot mie daut doawäajen sajen un bliew doabie, because dit es eenjemol oolt jeworden fa ons, oba ekj well han, jie sellen dit hieren. Von gaunzen Hoaten sell jie dit hieren. Un vondoag woa wie bloos eefach vetalen von nie jebuaren woaren en Jesus. Because daut es daut gaunz Wichtichste, waut du jemols en dien Läwen woascht hieren, daut es daut gaunz Wichtichste, waut du jemols en dien Läwen woascht erfoaren. Wan du kaust en Jesus nie nenjebuaren sennen, daut es de Aunfank, ea woascht du niemols waut Nieet, soo to sajen, erfoaren en daut Läwen, waut doa goot es. Nu, fa een Mensch, waut doa aul jeläft haft un sikj oole Wäaj utjefoaren haft, un waut doa bie daut Oole blift un emma bliewen well bie waut doa jelieet es, woat dit sea schwoa to vestonen sennen. Woat dit sea schwoa to bejriepen sennen, because eene niee Jeburt to vestonen fa Menschen, waut doa lang jeläft haben, es schwoa to vestonen. Un wan du noch kjeenmol eene niee Jeburt beläft hast, dan woascht du doa hucken un soo denkjen, okay, von waut vetalt dee, ooda waut well dee, ooda waut saul ekj nu doonen, ooda fa Menschen, waut doa een oolet Draut utjefoaren haben, un wan Gott sajcht, dee sellen nie jebuaren woaren, daut es schwoa to vestonen. Daut es meist krakjt onmäajlich to vestonen. Un daut es noch emma soo aus daut jewast. Weet jie noch, doa, un dise Jeschicht, waut jie uk goot kjanen, un dit es eene woare Jeschicht, by the way. Doa es een Dach een Maun, un jie woaren dise Jeschicht jeläst haben. Doa es een Dach een Maun, daut es een sea gooda Maun, un daut es een sea trua Maun, daut es nich bloos een Maun, daut es een Leida von daut baste Volkj opp de Welt. Daut es een Leida von Gott sien uterwähltet Volkj, waut Gott sikj opp dise Welt jeroopen haft. Un hee es een Liera, hee es een Leida, hee es een Prädja. Un dis Maun, dee deit waut siene Jemeent soo to sajen han well, dee saul doonen. Dee bliewen bie daut Oole, un aules waut doa nie es, es domm. Daut hab wie nich bloos von de Croods jelieet, daut doa wia actually eene Tiet mol, wua de Menschen daut dochten. Un werkjlich es daut dochten. Aules waut nie es, es domm. Un soo, wie motten bie daut Oole bliewen, wie motten ons daut Oole hoolen. Un wan jie woaren waut Nieet seenen, dan mott jie met aules waut jie han fa oppaussen, because daut kaun nich rajcht sennen. Un je lenja de Menschen hauden daut oole Rad utjefoaren, je dolla sach aules waut buta dit Rad wia nie un domm un oajch. Soo, dis Liera, dee haud sikj väajenomen, daut dee wudd oppaussen no aules waut nie wia. Okay? Hee wia tru, hee wia jerajcht, hee wull daut Baste doonen. Oba een Dach, een Dach kjeem doa waut Nieet äwa däl. Un dit Nieet, daut wia too aundasch, too sea veschieden von waut see jewant wieren, daut hee funk sikj aun to grulen, hee funk sikj aun opptoräajen äwa daut, because de Menschen, dee fungen aun daut Nieet hinjaraun to gonen, dee proowden daut Nieet to unjasieekjen. Un dis Liera, dee wull sien Volkj oppaussen. Un dee haft jestankat un jedonen, dee wist nich waut hee sull doonen. Okay? Oba een Dach, een Dach, hee weet daut daut kaun sien Aumt kosten, sien Prädja-Aumt kosten, dee weet daut daut kaun am siene Frind kosten, siene Famielje kosten, daut kaun am rajcht sien ieejnet Läwen kosten. Because daut es waut et to dee Tiet wia. Oba dee haft sikj väajenomen, dit Nieet waut doa es, daut es aundasch. Daut jeit nich, daut dit bloos domm es. Wie han ons waut utjefoaren, wie han waut jedonen, noch emma wada un emma wada. Oba hia es waut, waut ekj jleew, wie motten unjasieekjen, because doa es eent waut Goodet benn. Un soo dis Maun, dee jeit nich een Dach, dee jeit eene Nacht no Jesus. Un hee fangt Jesus aun to froagen, waut de Welt jeit hia aun? Hab jie dee Jeschicht mol jeläst? En Johanes Kapitel 3. Dis Maun kjemt de Nacht no Jesus. Un dee unjasieekjt sikj doa. Dee finjt mol selfst ut, waut es dit Nieet, waut doa passieet? Waut es dit, waut doa soo butajeweenlich auntrakjent es? Waut de Welt jeit hia aun? Right? Un weet jie noch, waut dee Jesus froagen deed? De Maun, dee jeit de Nacht, goot mäajlich, daut de Frind nich seenen sellen, goot mäajlich em plietschen, daut Menschen dee nich sellen fuaz to Foot gonen. Soo, dee jeit no Jesus de Nacht un dan sajcht de Liera, wie weeten, nich bloos hee, oba wie, dee sajcht, wie weeten, daut du een Liera best, dee von Gott jekomen es, wiels de Tieekjens, waut du deist, kaun kjeena doonen, wan Gott nich met am es. Wie weeten, hia jeit waut aun. Un wie weeten, daut hia jeit waut bätret aun aus waut wie jehaut han. Hia es waut Nieet un ekj well weeten, waut doa aunjeit. Okay? Nu, jie kjennen june Bibel well nämen toom metläsen, wudd goot sennen, wan jie deeden. Oba hia es, ekj well een poa Dinja han, jie sellen moakjen von disen sea, sea kluaken Maun. Numma eent es, hee kjeem een Dach bie doa, oba wan aule Welt haud jesajcht, daut dee musten en dit oole Rad bliewen, hee äwanaum sikj daut, no Jesus to gonen un uttofinjen, es hia waut bätret. Because ekj woa die sajen, waut emma du en dien Läwen hast, daut es kjeen waut daut es, daut es kjeen wäa die daut jejäft ooda jesajcht haft, wan daut nich Jesus es, dan es doa noch waut bätret en dien Läwen to komen. Daut es kjeen waut du hast, daut es kjeen waut du die wenschst, wan du Jesus noch nich hast, dan es doa noch waut bätret fa die. Soo, dis Maun, dee jeit no Jesus de Nacht, dee spazieet met Jesus, un daut es de rajchte Städ om han gonen, wan du nich weetst, waut du west met dien Läwen. Soo, dee jeit no Jesus un dee sajcht, waut jeit hia aun? Wie weeten, daut hia jeit waut jratret aun, wie weeten, right? Un dee well weeten, waut de Welt doa passieet. Un hia es waut jie motten vestonen. Jesus, dee es bäta aus bloos dän een poa goode Dinja to sajen. Jesus es besorcht om disen Maun sien Hoat, om disen Maun sien Läwen. Un dan sajcht Jesus to disen Maun, un ekj well han, dit sell jie moakjen. Jesus sajcht to disen Maun sea kort, sea jlikj un sea leeftolich. Un ekj well daut väaläsen, daut jie daut vestonen. Dee sajcht to dän Maun doa en Varsch 3, Johanes 3, Varsch 3, sajcht hee, Jesus säd to am: "Ekj saj die de Woarheit." Jesus, dee vetalt met de Woarheit, dee sajcht: "Wäa nich noch eemol jebuaren es, kaun Gott sien Rikj nich seenen." Wäa nich noch eemol jebuaren es, nu, de Mensch haud goanich no de niee Jeburt jefroacht. Dee haud goanich jefroacht, wäa doa nie jebuaren wia ooda nich. Dee well weeten, waut de Welt hia aunjeit. Un Jesus sajcht to dän: Wäa nich von nieem jebuaren es ooda wada jebuaren es, dee kaun Gott sien Rikj nich seenen. En aundre Wieed, waut Jesus to dän sajen deed: Du kaust disen Puzzle proowen toop to stalen, dien gaunzet Läwen lang. Oba du woascht emma mea Froagen haben aus Auntwuaten. Because wan du nich doa bennen best en dit niee Läwen, dan woascht du daut nich seenen. Wan du nich von nieem jebuaren best, du kaust aules en dien Läwen proowen un mau erreichen, waut du west, oba du woascht daut niemols seenen, waut doa bennen es. Du motst eemol Poat sennen von dit, ea du daut woascht seenen, waut doa aunjeit. Du kaust froagen, du kaust sieekjen, oba wan du daut nich woascht, wan du nich woascht doa nenn jebuaren sennen, nie jebuaren sennen, wada jebuaren sennen, du woascht Vedaumheit sieekjen. Un soo Jesus sajcht bloos gaunz kort to dän, dee sajcht: Wäa nich wada jebuaren es, ekj saj die de Woarheit, wäa nich wada jebuaren es, dee woat dit nich seenen. Jie woaren vesieekjen, jie woaren proowen, jie woaren aules proowen trajcht to stalen, oba wan wie nich wada jebuaren sent, dan woascht du daut nich seenen. Daut es kjeen Wajch. Daut es een kjlien bät soo aus wan du noch mol no Hus kjemst met eene goode Nieichkjeit. Sie noch mol ieescht opp een Konzert jewast ooda irjentwua, wua daut sea scheen jeit, ooda opp een Transformation Camp, nich? Dan kom jie no Hus un jie vetalen june Elren, waut doa wia, un dee froagen emma wada: Wia doa noch waut, wia doa noch waut, nich? Dee sent doa nich jewast, dee weeten nich, waut doa passieet. Mie deit daut foaken soo, wan ekj Bilda näm, daut ekj jlikj sea Bilda näm, un wan wie ieescht bie de Boaj camping doonen, un dan kom ekj met Bilda, un ekj well han, de Menschen sellen daut seenen, un saj ekj: Kaust du daut seenen? Dan sajen dee: Waut? Na, dit. Oba du kaust nich dän Moment met no Hus brinjen. Du kaust nich daut no Hus brinjen, waut doa wia. Du kaust daut nich feelen, du kaust daut nich seenen, wiels du best nich jewast. Un Jesus moakt sea kloa to disen Maun, dee sajcht bloos: Du motst von nieem jebuaren sennen. West du Senn moaken von dit, waut doa passieet? West du dit niee Kjennichrikj vestonen? Daut es bloos een Wajch, woo du woascht kjennen doonen, du woascht motten wada jebuaren woaren. Un ekj well han, jie sellen een Dinkj vestonen von dise Jeschicht. Mau wan jie dee foaken jeläst han, foaken jehieet han. Ekj well han, jie sellen dit Poat vestonen, because foaken jleew wie, daut passieet bloos to de domme Menschen. Jane Sinda, waut doa buten sent, waut Jesus nich kjanen, nich? Soo daut hab wie eemol daut Läwen aunjekjikjt. Jane Weltmenschen, waut doa Jesus nich, waut doa nich en Sindachsmorjes no Kjoakj foaren, nich? Daut sent de domme, daut sent dee, waut doa sellen von fresch jebuaren woaren. Oba wist jie, daut daut soo sea foaken passieet daut to de goode Menschen? See, dis Maun, dee wia een Leida von Israel. Un Jesus sajcht to dän: Du kaust daut nich vestonen, because du best nich wada jebuaren. Sea foaken passieet daut to de Kjinja, waut doa sent en christliche Famieljes oppjewossen. Dee kjennen nich Senn moaken von waut wie vetalen, because see sajen: Onse Elren sent Christen, onse Elren sent Gott siene Kjinja, soo wie motten uk Gott siene Kjinja sennen. Doa woat noch mol jesajcht, bloos wäajen daut de Mus enne Kuaken doa es, es daut nich eene Kuak. Right? Bloos wäajen daut de Mus enne Kuaken doa es, es daut nich eene Kuak. Un bloos wäajen daut du enne christliche Famielje best, best du nich een Christ. Okay? Un eenjemol weet wie nich, wuarom daut nich Senn moakt. Eenjemol weet wie nich, wuarom wie nuscht kjennen erreichen em Läwen, because wie sent nich wada jebuaren. Wie haben noch kjeenmol eene Entscheidunk jemoakt, von nieem jebuaren to sennen. Eenjemol sent daut christliche Kjinja. Ooda Kjinja, waut en christliche Famieljes oppwaussen. Ooda Menschen, waut aule Sindach no de Kjoakj komen. Un wie kjennen nich vestonen, wuarom. Oba du best nich een Christ, bloos wan du no de Kjoakj foascht. Du best nich wada jebuaren, bloos wan du dän Sindachsmorjes enne Kjoakj best. Eenjemol passieet daut to Prädjasch. Daut passieet to Leidasch. Dis guy wia een Liera, daut wia een Prädja von Israel, un dee kunn daut nich vestonen. Un daut passieet to goode Menschen. Daut passieet to goode Menschen eenjemol, daut dee onmäajlich kjennen to hoolen kjrieen, wuarom moakt dit aula nich Senn. Oba daut Dinkj es, wan du nich best nenjebuaren, wan du nich Gott sien Kjint best, du best nich wada jebuaren, du woascht daut nich seenen. Du kaust daut nich seenen. Un soo Jesus moakt daut sea kloa un sajcht, daut es entwäda nie jebuaren ooda nuscht. Du best entwäda bennen ooda du best buten. Wie motten de niee Bloodline haben, om dit to vestonen. Daut et Senn moakt, daut et dient es, daut et kaun Poat woaren von die. Un doawäajen es daut soo butajeweenlich wichtich, daut wie nich bloos horchen un sajen: Hey, daut es eene goode Jeschicht fa de Sinda. Daut es eene goode Jeschicht fa mie un die, es et nich, daut saul sennen. Un hia es waut. Ekj jleich dit, because dis Maun, dee proowt Senn to moaken von dit. Dee proowt noch emol, dee sett bie Jesus un dee proowt daut Puzzle toop to stalen. Un Jesus sajcht to am: Well, du motst doa bennen sennen, om to vestonen. Du motst nie jebuaren woaren. Un dan fruach dis Maun: Woo kaun ekj en miene Mama äa Lief wada trigj nenkrupen un dan jebuaren woaren? Nich? Woo kaun ekj en miene Mama äa Lief wada trigj nenkomen un jebuaren woaren? Un daut es de oschelichste Froag, waut du kaust met oppkomen, nich? Ekj sie aul jebuaren. Nu saul ekj fresch jebuaren woaren. De eensje Wajch, woo daut sennen moakt, ekj mott trigj doa nenn, dan wada trigj doa rut. Nu, daut sajcht en de Bibel, soo, un doawäajen saj ekj daut hia en de Kjoakj. Daut es, waut de Maun fruach. Oba weet jie, daut de Trubbel es nich, waut dee froagen deit, de Trubbel es, daut dee fruach: Woo kaun ekj daut doonen? Waut mott ekj doonen, om wada jebuaren woaren? Waut mott ekj doonen, fruach de Maun. Mott ekj trigj en Mama nenn un dan wada jebuaren woaren? Un lot mie die sajen, wan du woascht proowen, selfst jebuaren to woaren, dan woascht du met de gaunz domste Jedanken en dien Läwen oppkomen. Un daut woat nich Senn moaken. Because du kaust nich ut die selfst wada jebuaren woaren. Un doawäajen sajcht Jesus, daut mott von Himmel komen, daut mott von Gott komen. De niee Jeburt, dee es nich von Fleesch, dee es nich soo aus wie dee jewant sent. De niee Jeburt es eene jeistliche Jeburt. Un daut kjemt von Gott. Du ut die selfst kaust nich wada jebuaren woaren. Daut es onmäajlich. Dee sajcht: Waut mott ekj doonen? Woo mott ekj daut doonen? Wiels du kaust nich. Du motst wada jebuaren woaren, oba du best nich dee, wäa kaun wada jebuaren woaren, daut mott. Un soo, de groote Froag steit dan soo, soo waut dan nu, nich? Ekj kaun nuscht doonen. Gott deit daut aules, soo ekj bruck nuscht doonen. Ooda mott ekj waut doonen, ooda bruck ekj nuscht doonen, ooda woat daut bloos een Dach passieren, ooda woo schauft et? Un ekj sie dankboa fa waut de Tekst wieda deit, ooda waut Gott ons doa wieda sajen deit, because dee lat dän Maun doa stäakjen. Dis Maun, dee es puzzled un dee weet nich, waut dee saul doonen. Un wan jie doa wieda läsen en Varsch 16 un 17, dan met eemol dan kjemt dis Moment opp, wua Jesus met eemol, daut spält sikj nu met eemol aun, dan brinjt dee daut nenn un daut moakt Senn. Un dee sajcht dus dit en Johanes, hab jie Johanes 3,16 mol jeläst? Nu horcht mol naun met niee Uagen, nieet Hoat, because Gott sien Wuat es nie aule Dach. Horcht dän Wajch, soo aus wan jie dän noch emma han utwendich kunt. Horcht mol naun, soo aus wan Gott dit sajen deit, because daut es waut et es. Un daut sajcht dus dit, Jesus, dee rät noch emol to disen Maun un prooft daut Senn to moaken fa dän. Un dan sajcht Jesus dus dit to dän Maun, dee sajcht: Gott siene Leew, saj mol, Gott siene Leew. Dee sajcht: Gott siene Leew fa dise Welt wia soo groot, daut hee sienen eensjen Sän jeef. Nu moakj jie, daut de Maun, dee well weeten: Woo kaun ekj von nieem jebuaren woaren? Un Jesus sajcht: Daut schauft nich. Un nu met eemol sajcht en Varsch 16: Gott siene Leew wia soo groot. Soo groot. Un daut es actually de Auntwuat, wua dis Maun nu jesocht haud. Von dän Dach, wua dee jebuaren wort, bat dän Dach, wua dee een Prädja wort, bat dän Dach, wua dee no Jesus kjeem. Dit es actually, wua dee nu fruach. Dee well emma weeten, woo. Dee well weeten, woo kaun ekj Senn moaken von Läwen? Un nu met eemol sajcht Jesus dän een poa Wieed. Dee sajcht: Gott siene Leew. Daut haft nich to doonen met waut du deist, daut haft nich to doonen met woo väl Goodet du jedonen hast. Daut haft nich to doonen met woo väl Mol du best no Kjoakj jefoaren ooda nich, because daut es waut dee disen Jung emma jelieet hauden. Because daut Oole Tastament, wua dis Maun läwen deed, daut konzentrieet emma aun Sind, weet jie noch? Daut Jesaz wia jemoakt, om de Menschen sajen: Du best een Sinda un du hast oajch jeläft. Un emma wada, wan dee daut Jesaz lausen, dan worden dee, hauden jesindicht. Oba Jesus, dee konzentrieet met eemol aun de solution, aun de Leesunk. Dis weisra guy, dee vetalt met eemol von Gott siene Leew fa dise Welt wia soo groot. Right? Un dee sajcht: Gott siene Leew fa dise Welt wia soo groot, daut hee sienen eensjen Sän, un ekj well han, jie sellen daut näakjste Wuat doa moaken, because daut hee sienen eensjen Sän jeef. Daut haft nich to doonen, because dis Jung wia jewant, daut haft to doonen met woo väl ekj leewen doo, met woo väl ekj jäwen doo. Nu met eemol sajcht hee: Gott siene Leew fa dise Welt wia soo groot, daut hee sienen eensjen Sän doahan jeef. Daut haft to doonen nich met woo väl wie jäwen, daut haft to doonen met woo väl Gott jäwen deit. Un dit es de Auntwuat fa diene Froagen em Läwen. Dit es, wuarom eenjemol du kaust nich de Dinja doonen, waut du west doonen, un du proowst wada, un du proowst wada, un du proowst wada, because du proowst krakjt soo aus this guy eenjemol daut nich. Woo kaun ekj, woo kaun ekj, woo kaun ekj? Oba wie vejäten doavon, daut ea ekj doo, mott ekj ieescht vestonen, waut Gott jedonen haft. Ea ekj äwahaupt denkj aun waut Goodet doonen, dan mott ekj vestonen, waut Gott fa mie jedonen haft. Ea ekj äwahaupt proow Senn to moaken von Läwen, mott ekj ieescht proowen Senn to moaken von woo sea Gott mie jeleeft haft. Un wan wie dit Poat nich woaren vestonen von de Bibel, un ekj woa een grootet Mul voll to junt sajen, wan wie dit Poat nich woaren vestonen von de Bibel, dan es et onmäajlich, daut du de Bibel woascht vestonen. Because du motst ieescht vestonen, waut Gott fa die jedonen haft, ea du kaust weeten, waut du doonen saust en dien Läwen. Un soo, dee sajcht, Gott siene Leew fa dise Welt wia soo groot. Un wan hee sajcht Welt, dan haft hee ons aula met enjetalt. Because daut meent de aule Menschen. Gott siene Leew fa dise Welt wia soo groot, daut hee sienen eensjen Sän jeef, daut aul dee, dee aun am jleewen, nich veloaren gonen, oba daut eewje Läwen han. Nu, dit es de baste Norecht, waut this guy jemols jehieet haft. Ekj kaun mie daut väastalen. De Menschen hauden väl Goodet to disen Maun jesajcht un proowt Rot to jäwen un hee proowt to lieren un feina Liera to sennen. Oba dit es von aul dee Dinja, waut hee jemols jehieet haft, daut gaunz baste, waut hee jehieet haft, because sest dit haft noch kjeenmol irjentwäa jehieet. Gott siene Leew fa dise Welt, onen daut du jäwen deist, onen daut du ieescht de basta Mensch woascht. Because daut es, waut de Bibel sajcht en Reema Kapitel 5, Varsch 8 un 9, doa sajcht daut, daut Gott leeft ons, ea wie waut von am wullen. Gott wees siene Leew aun däm to ons, daut hee sienen Sän jeef, ea wie siene Kjinja wieren. Un soo, ea du un ekj waut von Gott wullen, dan mott wie dise Woarheit vestonen. Ea du un ekj Senn moaken von Läwen ooda von irjentwaut aundret, dan mott wie dit vestonen. Un soo, ekj well, well, de 17. Varsch, ekj well dän uk noch läsen, wan et sajcht, wiels Gott schekjt sienen Sän nich en dise Welt nenn, om de Welt to rechten, oba daut de Welt derch am kunn jerat woaren. Daut es, wuarom Gott sienen Sän schekjen deed. Un soo, dis Maun kjricht de Auntwuat fa sien Läwen. Un wan jie daut moakjen dan, Jesus, dee konzentrieet nich aun waut de Mensch aules oajch jedonen haft. Jesus konzentrieet mol aun de aundre Sied, un daut wia sea nie fa dän, woo Gott am leewen deed, woo Gott am aules jejäft haud. Un woo dis Maun must bloos eene Entscheidunk moaken un sajen, ekj sie wellich daut to jleewen. Woo dis Maun must eene Entscheidunk moaken un sajen, ekj sie wellich dit auntonämen aus miene Woarheit. Nu, ekj hab eene Froag fa die vondoag zemorjes, because ekj weet, ekj weet daut hia sent väle von ons, waut hia sitten ooda horchen doonen vondoag. Wie denkjen eenjemol, woo kaun ekj Senn moaken von aul dit? Un ekj well to die sajen daut Numma eent es, du kaust nich Senn moaken, wan du nich woascht bie Jesus gonen no Help froagen, because Jesus haft nich bloos de rajchte Auntwuat, hee es de rajchte Auntwuat. Hee es de rajchte Auntwuat. Un du kaust proowen, du kaust doonen, du kaust schaufen, du kaust rakren, un du kaust Vespräakjungen moaken, du kaust resolutions moaken, du kaust emma rajcht nokomen. Oba wan du dise Woarheit nich woascht seenen, un du nich woascht bat doa komen, wua du sajchst, du latst Gott daut äwa, du latst Gott dien Läwen, diene Famielje, dien Joa, diene Kjoakj, waut emma äwa, dan weetst du aul, daut du woascht nich dän rajchten Wajch gonen. Un ekj well junt waut froagen. Fa dise näakjste poa Minuten, wudd jie ons een favor doonen un nich rutgonen. Ekj weet, junt fält aul sea Koffe un junt fält sea een washroom un aule Dinja. Wudd jie een Stootje hia bennen bliewen? Bitte, june Mama es jestorwen, dan kjenn jie ran, oba fa de näakjste poa Minuten wudd ekj jleichen, daut wie wudden en ons Hoat dit onse Jeschicht moaken. Stal die mol väa, daut du weetst nich, waut du west, du weetst nich, waut du saust. Du best meed von Läwen, du best meed von Denkjen, du best meed von aul dise Dinja. Un du kjemst vondoag ver Jesus un du frajchst am, waut es de Auntwuat? Stal die mol väa, daut du kjemst vondoag ver Jesus un du frajchst am, woo kaun ekj disen Puzzle mol foadich moaken? Because Menschen von eene lange Tiet verhäa, dee haben emma jesajcht, doa wia nuscht Nieet. Un Menschen jleewden daut. Oba nu met eemol kjemt doa wäa sajen un dee sajcht, ekj moak aules nie. En Jesus Ha wie de Auntwuat fa Läwen, ha wie de Auntwuat fa Doot. Oba daut mott eemol doa aunfangen, wua du un ekj nie jebuaren woaren un sajen, wie wellen Poat sennen von dit. Un ekj weet, hia sent vondoag soone bennen, jie han Jesus kjeenmol ea en jun Läwen perseenlich aunjenomen. Jie han kjeenmol ea jun Hoat opjemoakt un jesajcht, ekj sie vondoag reed. Un ekj wudd han, daut jie fa een kortet Stootje nich to kjeenem aundren vetalen wudden hia bennen, oba bloos jun Hoat opmoaken to Gott. Wudd jie jleichen opptostonen? Nich daut to kjeenem aundren vetalen, buta to Gott selfst. Nu, denkj mol aun dit. Du kaust die väanämen, waut emma du west fa dit Joa. Un du kaust kjrieen, waut emma die jankat dit Joa. Un du kaust veleicht de schmockste Mejal kjrieen, dän schmocksten Jung, waut die jankat. Du kaust een Deel Jelt kjrieen, du kaust een nieet Foatich kjrieen, waut emma die jankat, waut emma dien Velangen es. Mau uk wan du daut wurscht aula kjrieen. Oba wan du woascht dit Joa foadich moaken, soo steit, un du hast Jesus noch emma nich dien Hoat jejäft un opjemoakt to Jesus, dan best du een doodja Mensch, waut doa fält von nieem jebuaren to sennen. Un du woascht dit Läwen velenjen gonen, un du woascht dit Joa derchgonen, un du woascht ladja sennen, aus du eemol wieescht. Because doa sent kjeene Dinja en dise Welt, waut die kjennen disen Fräd, dise Freid jäwen, waut Jesus kaun. Un ekj wudd die Moot moaken vondoag zemorjes, moak diene Uagen too, wan du hia best un du hieescht dit, dan wudd ekj die Moot moaken, krakjt wua du nu best, moak dien Hoat op to Jesus un saj: Ekj sie reed vondoag. Ekj sie reed vondoag. Ekj weet, ekj hab fa eene lange Tiet jeprooft un ekj sie meed von dit. Un ekj see daut, daut du best miene eensje Auntwuat em Läwen. Ekj weet, daut ekj mott wada jebuaren woaren. Ekj sie dankboa, daut du best wellich jewast, fa aul miene Sind to stoawen. Un daut du hast aul miene Sind aum Kjriez betolt. Du hast daut dien Bloot, dien Läwen jekost, to mie raden. Un vondoag zemorjes sie ekj wellich, mien Läwen en diene Henj to jäwen, Jesus. Dankscheen, Jesus, fa jnädich sennen. Dankscheen fa leeftolich sennen. Un fa mie soo sea leewen, ea ekj die leewen deed. Wan hia vondoag zemorjes soone sent, waut doa aul lang sent Gott siene Kjinja jewast, un jie sent meed, fa ons es deeselwje Auntwuat de eensje Auntwuat. Because Jesus haft nich bloos de ieeschte Auntwuat. Un wie entscheiden uk fa die to komen, Jesus. Met ons Hoat, met ons Läwen, met onse Famielje, met onse Sorjen, met onse Krankheit, met ons vebroaknet Hoat. Un wie sent wellich, die loten to heelen. Wie danken die, Jesus, fa Jnod. Wie danken die fa Leew. Un wie danken die fa nieet Läwen, un nieen Moot, un nieen Fräd en die, Jesus. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindach zemorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft han. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia kom wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft han. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons wudd et scheenen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wan dee opp YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut enwoaren.